Национ ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министрад сарӕзта иртӕстытӕ. Ӕрфарсты республикӕйы цӕрджытӕн дзуапп радтой, иронау дзурыс ӕви нӕ, зӕгъгӕ, хорз ӕви къуылымпытимӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй 85 процентӕй фылдӕр ирон ӕвзаг хорз кӕй зонынц ӕмӕ иронау кӕй дзурынц, ахӕм хъуыдыйыл хӕст разындысты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, се хсӕн дыууӕ ныхасы сбӕттын чи нӕ зоны, ахӕмтӕ дӕр ис. Уыимӕ ма адӕмы фарстой, чингуытӕ кӕнӕ газеттӕ иронау кӕсынц ӕви нӕ. Уым дӕр чи о, чи нӕ загъта. Ӕмткӕй райсгӕйӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ хорзыл банымайӕн ис, фӕлӕ дзырддаг сты. Нӕ уацхӕсджытӕ дӕр абон Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕм рацыдысты ӕмӕ сӕ сӕхӕдӕг бафарстой, ома сымах та куыд? Районтӕм дӕр бахӕццӕ стӕм. Мах ӕрфарстӕй цы рауад, уымӕ ма мӕнӕ бакӕсут. Фылдӕр иронау дзурӕм нӕхи взагыл. Махмӕ нӕ хӕдзары ӕрмӕстдӕр ирон ӕвзагыл дзурӕм. Нӕ сывӕллӕттӕ дӕр иронау дзурӕм. Хъӕуы мидӕг дӕр афтӕ. Кӕцыдӕриддӕр уырыссагау дзурынц иудар, уыдонӕн мах абида кӕнӕм, цӕмӕй дзурой нӕхи взагыл. Хорз ӕви къуылымпытимӕ? Хорз. Уырыссаг дзырдтӕ пайда кӕнут? Кӕнӕм, сӕг нӕ Ирыстоны нӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ хорз. Уырыссаг дзырдтӕй пайда кӕныс? Хаттӕй-хатт. Гыццыл сывӕллӕттӕ фылдӕр мультиктӕм кӕсынц ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ дзурынц уырыссагау. Газеттӕ ирон ӕвзагыл кӕсут? Рӕстдзинад. Легко. Рӕстдзинад. Чингуытӕ кӕсут? Кӕсӕм иронау. Цавӕр чингуытӕ сты? Нарты кадджытӕ. Уарзондӕр ирон фыссӕг чи у? Мамсыраты Дӕбе. Кастӕн, фӕлӕ фӕстаг заман рагӕй нал уыдтӕн Расанӕй хъӕуы. Иронау ницы кастӕн. Ирон, дӕ уарзондӕр ирон фыссӕг чи у? Ӕнӕмӕнгӕй дӕр Хетӕгкаты Къоста. Ирон театрмӕ искуы фӕцӕут? Куыннӕ, Уататы Бибо. Зӕли, чындзытӕ. Ну, бирӕ цыдӕртӕ кастӕн ирон театры, сказкӕтӕ, Ног азы представленитӕ. Мӕнӕн мӕ уарзон актер у, например, Фидаров. Тынг ӕй уарзын. Особенно Саулы пук хъазти, уӕд.